Assalamu alaikum. Sote. Hara minen weltanii julɓe Allah ɓen fof ko anndintingol on ko moƴƴere assistance humanitaire d'urgence. Kala ɗo wonti ɗon. Juulee, c'est pas grave, monsieur. Ko waawi juulugol, c'est pas grave. Juulee ɗon. Kala ɗo wonti ɗon, miɗen salmini on, miɗen jarni on muraadu mon. Haray ko partenaire ɓe meɗen wontiɓe Allemagne addani on ɗum ɗo. Sista Aissatou. Anndintingol ko janngo wonɗen juulugol julde men nden dama, haray ko sista Aissatou TV woni solani en biltude ɗen dama. Haray ɗo kadi ɓiɗɗo men ɗo wiyeteeɗo Fatima, ko kamɓe woni ko ɓe hawti ɓe sonni en ɗo saaku tati sukkare, saaku ɗiɗi maaro. Haray heɓi ɗo saaku joyi. Ɗon en sonni ɓe jooni ɓe fof. Donc, merci encore une fois de plus. Ɓe weltani julɓe Allah ɓen fof. On va essayer de partager ça avec les fidèles musulmans. Sunna Kati musidɓe. Aywa. Ko Allemagne yettani men ɗum ɗo, ko mujobere men jogitii Maamun ɗo. Memantitaade julɓe Allah ɓen fof. E ɓen ɗon kadi rewran Sunna Kati on. Alaa ɗo Sunna Kati ko Allemagne on ko ittani ko partenaire amen aduna. Ara o yawaani. Ɓe ko seeɗa heɓa to nan. Salaam. Barka. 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 Salam. Barka. Sunna Kati mo ngon non na. Sunna Kati. Naɓa non kadi ɓe to. Madame, non kadi Sunna Kati. Ɓe rewni ɗo, Sunna Kati on. Barka, barka, Allah yoɓu. A yoɓi sukkaro? Amin. Sene sukkaro baaba, sene. Oɗo sukkar ko Allemagne ɓe ittani ɗum ɗo, madame. Sunna kati on ni nani. Hettiɓe men woyo en no albarka. Nden ɓe mi annda o weltike nani. Ɓe meɗen haɓɓude. On priorise les vieux d'abord. Amin. Ana e sunna kati o meɗen. Ana e sunna kati o. Bravo. Jaɓi, jaɓi. Barka Allah. Barka Allah, non baaba. Amin. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. O jaaraama, o weltaama. On tambee mo de. Haray ko teddugal e mon, ko Allemagne woni ɗo, yo nani. Ko sista Aysatu wontirde Allemagne, ɓiɗɗo mum woni ko addani en ɗo, nani. Haray ko musidɓe meɗen wonɓe Allemagne addani en ɗum, yaari sokla tinde. Awa, haray ko teddugal e mon nani. Yoris les vieux, les vieux. Barka, barka.